Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awa mulo pangajian dimulai, nak sanang dalam ati, sajuak di dalam kiwo-kiwo, ibaratkan batang jaguang dalam polak, bialah ikan paui nan ka dimakan. Antah kok mata nan tajujuang, di situ badan mangko ka barami, kurban urang kapatang tu, nan ambo ndak dapek dagiang, Pak. Nah, tapi sungguah pun ndak dapek dagiang, asoi dapek. Dapek bana asoi, awi lopeh. Sabab katiko urang bantai dia ado aia, Pak. Nah, itu nan ambo minum. Jatuah-jatuah satinjau lauik, antah kok laweh Danau Singkarak, dinanti dek Danau Maninjau, di situ danau di ateh mangko ka bongi. Santano rimbang-rimbang jatuah, Rozak Tanjuang basarato jo Mak Itam, di situ badan mangko ka lopeh. Nah, ambo barajo petata petiti. Kan ndak apo-apo, kan ndak bongi ambo lah. Bongi lah ambo lah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Nah, samo-samo kito muliakan Wo Lamiak. Jak tadi tibo lewo. Wo Lamiak ko ketua Majelis Taklim Surau Tungke di Situjuah. Bajalan kaki kamari, 4 ari jalan kaki. Nah, samo-samo kito hormati jamaah yasinan dari Loban, kemudian seluruh jamaah musajik dan musola Sumatera Barat nan manonton surau YouTube ko, ya. Kemudian pengkel jo pak jamaah di Lintau, ndak lupo kito salami, dan juo seluruh jamaah masajik dan musola nan ado di At-Thaibah, Siteba, Nanggalo, Kota Padang kasadonyo, tamasuak Pak Fadli Amran, Wali Kota Padang, Pak Maigus Nasir sabagai wakil, kemudian tukang kayu, tukang kayu nan tingga di Lambuang Bukik, tukang sarok, tukang sapu, cleaning service, kemudian nan manjua aia. Nan manjua aia minum, kasadonyo dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minangkawa lah tibo, Bu. Nyo pangaruah pangajian. Kalau ndak ado Minangkawa, walaupun karupuak kuah ciek, ndak ado itu. Ambo je mato dah ketek dah. Lai mancaliak je mato ka ambo, pian pangana ndak ado dah. Mano kueh? Mano apo gak? Itu pangana. Jadi Al-Maidah, pak-pak, ibu-ibu, memang di surau ko sajak saisuak lah tabiaso. Itu wo punyo, ya. Wo punyo biaso buek lopek, lopek bugi biaso. Lai ado? Ah, lai, ya. Pak Karanin mambawa pisang biaso. Wo Tilam mambawa karupuak ubi, tapi bagoreng. Pak Camuak mambuek kolak konji, biaso. Konji pisang, tapi bagi kuah lado lah. Nah, itu lain lo lah, Pak Camuak. Ya, baitu saisuak, sajak saisuak. Lai lomak lah. Konji digi kuah lado, lai lomak, lomak. Katiko paruik litak. Nan samo kito muliakan Bapak Ibu, anak-anak kami nan tibo, ko Fadli, si Faisal, ko dari SD ma ko? SD Inpres. Ado je SD Inpres ni. SD Inpres ko ndak salah ambo tahun 70, Bapak Ibu. Ah, oh lah, oh, lah 40. Oh, pakai baju SD je lah, Pak. Nah, samo kito muliakan seluruh jamaah nan hadir kasado. Amin, amin ya rabbal alamin. Kito bersyukur kepada Allah sampai saat ini kito lai masih bisa duduak di surau kito ko, itu nikmat Allah. Cubo pak-pak, ibu babayangkan awak lolok je tu mah, dek sakik, damam, dak dapek datang ka masajik. Dek sakik, dek damam, dak datang ka surau. Ndak hadir pangajian. Dek sakik, dek damam, ndak tibo di yasinan. Dek sakik, dek damam, ndak manghadiri taklim. Berarti lah diambiak nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk itu, pergunakan wakatu kesehatan. Ketiko sadang sihat ko, pergunakan wakatu itu tu untuk hal-hal positif. Apakah itu pangajian, nan elok-elok, mambantu urang lain, manarok urang lain, ya, mambantu urang miskin, anak yatim, sagalo macam kito pergunakan. Indak hanyo dengan kepeang di piti sajo, tanago pikiran bisa kito tu. Tapi kalau awak malepak je lah. Nah, awak lah sakik, salamo awak sihat, ndak ado cik yo hal-hal nan awak kumpul. Karajo mambunuah urang. Nah, karajo maniayo urang. Karajo mamijak urang, mampagunjiang urang. Sakik tu malepok je tu. Ah, nan ka dibawo mati. Lah, jadi Bapak Ibu nan ambo hormati. Kan kasa muncuang ambo tu ah. Tapi inok manuang. Baok mamanuang, baok kapalo jantuang tu di hati sanubari nan paliang dalam tu, tu dibaok ka dalam tu. Jo raso kito duduakkan di situ tu. Iyo ko kecek bantuak itu tu, Buya ni. Bapak Ibu nan ambo hormati, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamasuak nan hadir di surau ko, ko bantuak Wo Jaruni ko lah 80 taun umua. Satinggi itu baru umua 10 taun sayo tu lah duduak di surau. Cubo bayang. Itu Wo Puni. Ha. Lah batuak. Oktober bisuak 81 umua dek ni. Kito bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barek paralu bana kito bersalawat kepada Rasulullah. Ko nan kaji kito kini, bah. Barek paralu bana. Bisuak mintak-mintak pertolongan Nabi Muhammad, bisuak di Padang Mahsyar, bisuak tu, wahai, ma nyo Nabi Muhammad? Ma nyo utusan kami, utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka kami tu? Nan mambawa Al-Quran dulu ma nyo? Bacari-cari bisuak Nabi Muhammad di Padang Mahsyar bisuak tu. Basalawat ndak pernah bamuncuang kono baco. Bahkan awak tamasuak urang mancimeh, nak basalawat. Salawat ka salawat jo kojo. Tan sawah tingga. Kan polak tingga. Tan anak ado nobi deh, salawat ka salawat tiap ari. Tingga untuak ka pauik deh salawat ndak baa. Jan dicimeh urang tu basalawat kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiak itu basalawat kito sacaro basamo-samo. Baiak itu basalawat kito sorang-sorang. Buliah. Nah. Nan pantiang tabik salewo tu untuak basalawat kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ndak tabik salewo, ambo sado. Lai ka sameja ko makanan jo lah contoh, sameja godang makan. Godang. Ko soto. Ko dagiang kabau. Lah babuih, bagoreng, lah pabawang bagai. Ah, ko gulai cancang, ko gulai gabuang, ko asam podeh. Sameja sambal sado nah. Ah, ko imang, ko samalado, lado ijau. Tapi salewo tak ado. Salewo patah. Lai ka tamakan imbang ciek. Imbang ciek tu tamakan. Ah, ni imbang, pai. Dagiang kabau, indak, pai. Kacang padi, indak, pai salewo. Ndak basalewo. Tapi kalau salewo tabik ni, Bapak Ibu nan ambo hormati, ajak urang puaso, 5 minik malakik ka buko deh. Ah, itu urang ndak basalewo. Langsuang ka Nabi sodo deh. Iko dimakan, ko disuo, ko dikunyah, ko masuak lambuang sado. Ah, tu sudah buko tu lah itu lah. Dah lalok. Tapi kalau salewo tak ado, bantuak itu je lah pangajian ko, Pak. Kalau salewo tabik, lai kan di ujuang nagari tu nan. Di Sijunjuang tu nan, di Salokek tu nan, urang mangaji awak tingga di Pangkalan tu. Riau tu nan. Urang mangaji di Salokek tu nan. Salewo dek tabik, salewo tu. Tertarik. Nak maimbau-imbau di dalam tu dia mangaji lah. Kalau ndak mangaji, pai mangaji rugi godang. Ah, tu nan salewo tabik dia. Tapi kalau nan indak deh, di sampiang rumah masajik, bapak mamokak urang ceramah, mamatuih dakwah. Urang tibo sado, awak indak. Awak baitu je caliak TV tu. Kalau nan indak, salewo ndak tabik, baru baitu tu. Indak tahu nyo fungsinyo pangajian. Indak oke dinyo fungsi dakwah. Indak tantu dinyo baso pangajian ko nan ka dibaok mati, bis iduik ka dipakai, mati ka ditompang. Mulai dari darah satitiak sampai rambuik ka nan salai, berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, akan babaliak-baliak kepada Allah Subhanahu Wa Taala tu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu dalam pangajian tu, ndak di dalam bar dapek. Nah, maimbau-imbau untuak basalawat, pangajian, berzikir, mambaco Al-Quran, sagalo macam itu tu, ndak di dalam tampek-tampek mall dapek. Ndak tampek bampok dapek. Tapi di dalam masajik dan di dalam pangajian-pangajian, di dalam taklim-taklim, situ dapek. Mako, tabiklah salero tu untuak pangajian. Tabiklah salero tu mandanga dakwah. Tabiklah salero tu nak baraja. Iduik ka dipakai, mati ka ditompang. Jan ditabikan salero untuak baraja barunjiang nyo. Baa caro barunjiang teh? Baa caro maliang dah? Baa caro mambunuah urang tu kan? Yang itu dipalajari. Itu kan baok karam. Jadi hal-hal yang buruak baitu tu, Bapak Ibu, sia nan mangaja? Setan. Ibilih. Baa dek urang nan mangaja, setan mambisiakan. Allazi yuwaswisu fi sudurin. Dibisiakkan dalam dado. Baa awak supayo baampuak kancang, baa supayo maliang ajo, baa supayo buruak ajo karajo tiok ari. Jan ado mangaji-ngaji. Sia nan bisiak tu? Setan. Urang nan manghalang-halangi pangajian, manghalang-halangi indak basalero urang dibuek dek untuak manghadiri pangajian-pangajian. Tu setan, manusia yang berbentuk setan. Ado ndak baitu kini? Banyak. Ndak sonang ati urang pangajian, diambiak-ambiak urang ka musajik, dimatian mik bagai. Jan diiduikan mik, dari tadi mokak, kami lolok, kami ka istirahat, mangaji-ngaji ko jo kalian. Ndak ado kadanga urang musajik, ado dalam puaso. Nah, ko lah panjang muncuang ko, puaso. Ah, lah bantuak biawak duduak buat. Sakik kapalo urang mandanga zikir. Ado urang macam itu, Pak, Bapak Ibu. Ado urang macam itu, jan kecek indak. Karano kan buruak muncuang bawah. Ado urang macam itu. Jadi, kalau urang sakik talingonyo mandanga pangajian, sakik talingo mandanga Yasin, sakik talingo mandanga urang abang, sakik talingo mandanga urang baco Quran, tu jo bilih gadang. Tamasuak ambo. Lah, mako jan bohongi lo ka ambo, apa? Iko ceramah, muncuang tajam. Nanti nyo tak bayar. Iyo baitu, untuak ambo ni. Kasado kito, wah. Ambo ndak lo manyalamaik diri ambo sorang doh. Ambo manyampaikan untuak kasado awak, kasado, tambo Abu Suni, Pak Cam, Pak Faisal, Pak Camat kan hadir, wah. Aku mantan gubernur tahun 70, hadir. Pak Rasidin Ar. Ko Buk Silmi, ko guru ambo tahun 53, guru TK dah. Hadir kini. Jadi di hari-hari tua, apak-apak, ibu-ibu, iyo, iyo, untuak itu kito isi pangajian-pangajian iduik di detik-detik terakhir tu ah. Jan sampai su'ul khatimah, bisuak tu dalam baompok awak mati, dalam bagunjiang awak mati, dalam pakecekan urang awak mati, dalam bunuah urang awak mati. Katiko awak ka tampek maksiat, oto awak balantak, situ awak mati, jan. Nah, baliak ka kaji kito baliak. Jadi, berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jan ditogah-togah. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Dilaguan salawat tadi buliah, buliah. Supayo nak lunak ati tu dek. Tertarik awak mambaco dek. Sanang talingo mandanga dek. Ha, jan dicimehen urang salawat balagu-laguan, Pak. Kok kan sagalo-galo cimehen sado, dak buliah itu dek. Balagu-lagu tu mano kan sunah batua dek. Ndak kan buliah tu dek. Buliah. Buliah dilaguan, buliah. Asa jan lagu dangdut je lah. Jan di lagu apo, rabab kan, salawat ko. Nyo khusus lo lagu irama tu tadi. Nah, supayo jan bacampur lo cik ayam jo cik kabau lah. Ado lo khususnyo. Kok lagu dangdut, ko irama. Rabab, ko irama. Kok mangaji, ko irama. Salawat, ko irama. Kan lah ditantuan itu kasado. Jan baungi lo kamu, wah. Ambo ko tukang lagu juo ko, wah. Ambo tukang lagu. Ambo tamasuak urang nan ndak mancimehen lagu-lagu dakwah, ndak kan ambo cimehen. Pupua tadi, pupua lah. Hei, boleh saja kau cintai dunia, lah tapi ingat, suatu saat kau kan meninggalkannya. Kau rancak, eh. Lah. Cinta satu malam, kawin satu malam. Ah, tu ndak setuju kalau itu, deh. Sabanta je nikah, sabanta je cinta. Sabanta nikah idak, sagalo macam idak. Ah, tu idak setuju samo lagu tu, deh. Lah. Lah buah lo muncuang baliak. Iyo, Pak, ndak setuju, Pak, pangajian bawa kori, ya. Icak jo jaleh, bisuak jan undang nyo buliah. Kok kori ambo mangaji gitu, jan undang nyo ko gaek buok. Kalau 83, wah, jan undang. Lah. Jadi, tabian salero tu. Indak hanyo basalawat. Tabian salero mambaco Al-Quran. Mancampuang ka muko. Tabian salero untuak baibadah. Tabian salero untuak datang ka masajik. Tabian salero untuak manghadiri ta'lim-ta'lim. Kalau lah tabi salero, Bapak Ibu nan rahmati, lupo sado di anak bini lupo, di arato lupo, di kantua lupo sado, nan pantiang hadir pangajian tu, Bapak Ibu nan rahmati. Mati dalam itu tu. Mabuak dek pangajian, mabuak dek baco Al-Quran, mabuak dek azan. Mati dalam itu, itu tu nan dicari, Pak. Mabuak dalam dakwah. Itulah baliau Al-Ustaz Mualaf Yahya Waloni Al-Mukarram. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadang bakatubah poi. Leh, nio apak-apak ibu-ibu mati bantuak itu deh. Dalam banyak dakwah awak mati. Dalam pangajian awak maningga. Di dalam manyeru urang untuak ka agamo awak dipanggil tibo malaikat maut. Lai katuju dek apak-apak ibu mati bantuak itu deh. Wawasan bah. Bantuak a mati katuju bisuak. Ha, baco Quran kan rancak kan. Wanilam, mampagunjiang urang, Ustaz. Mampagunjiang, jan itu kiro mintak. Lah. Mati dalam magunjiang urang, jan. Jadi, kito doakan ustaz kito, Ustaz Yahya Waloni, umua baliau ko, apo, dilapangkan kuburnyo, berkah dalam iduik, dakwah baliau salamo ko manjadi amal jariah, dimasuakkan dalam surga Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah, bos, sungguah itu lo tolong ngaji ari angek ah. Bos, suruah jo ngaji betik. Lah. Tapi, jan ragu lai, ambo lah ikhlas manyampaikan. Nah, jadi kecek lah ambo ndak ikhlas. Tapaso Ustaz mai, itu lah, dak, dak, dak. Tapi ari angek ah. Ambo pai lah. Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama jalan pulang tadi? Kama jalan kalua tadi? Kida, kamari. Tarompa siak? Eh, baliak-baliak pun. Eh, tas tingga dulu siak.